Кӑҫалхи бюджетри улшӑнусене тата хыснан 2015-2016 ҫулхи проектне йышӑннӑ. Ӑна йышӑнма ҫӑмӑл пулман, мӗншӗн тесен тӗнче экономикинче тӑнӑҫлӑх ҫук. Суту-илӳри эмбарго, санкцисем регионсене те пырса тиврӗҫ. Чӑваш бюджечӗ ҫавна пула 500 миллион тенкӗ ҫухатнӑ. Налук шутне кӗмен тупӑшсене пула республика хыснине 145 миллион тенкӗ кӗнӗ. Патшалӑх ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе пӗлсе тата тухӑҫлӑ усӑ курнӑшӑн тепӗр 74 миллион тенкӗпе пуянланнӑ. Патшалӑх хӑй ҫине илнӗ социаллӑ яваплӑха пур енлӗн тытма шантарать. Бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансене шалу тӳлеме, больницӑсемпе шкулсенче тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттерме, ӗҫ ветеранӗсемпе сусӑрсене, нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшу кӳме палӑртнӑ. Пирӗн пӗтӗм тӑкакӑн республика 480 миллион ытларах хӑпарчӗ. Ҫакӑнта яракан ҫакӑнта ӗнтӗ эпир республика бюджетне федерацинчен те укҫа-тенкӗ килнине палӑртса хӑвартӑмӑр. Бюджетри хамӑрӑн собственный доход тепӗр ӗнтӗ хамӑрӑн илнӗ доходсене ӗнтӗ чакарма чакармалли йышӑну та йышӑнтӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ӗнтӗ налог на прибыль сахалрах киле пуҫларӗ. Вӑл ҫак ҫыхӑннӑ филиал, республикӑра ӗҫлекен филиалсем хӑйсен прибыльне самаях чакарчӗҫ. Уйрӑм ҫынсенчен илекен налога та сахаллатса хӑвартӑмӑр. 200 миллиона яхӑн ку татах ҫыхӑннӑ пирӗн ҫак эпир хамӑр бюджетран каялла тавӑрса паратпӑр халӑхсене хӑйсем социально имущественные вычеты тетпӗр ӗнтӗ. Ҫак вычетсене каялла тавӑрса паратпӑр. Агропромышленноҫ тытӑмне аталантарма хушма ҫӑлкуҫсенчен килекен укҫапа усӑ курасшӑн. Ҫавӑнпа тӗрлӗ ҫимӗҫ туса илекенсен, техника туянакансен ҫӑмӑллӑх илес шанчӑк пулмаллах. Паян эпир Чӑваш Республикин бюджетне пӑхса тухнӑ. Ял хуҫалӑх валли вӑл бюджетӗнче тата 300 миллион тенкӗ ытла укҫа пӑхса тухнӑ. Вӗсенчен 250 миллион тенкӗ вӑл Раҫҫей Федерацийӗн бюджетӗнчен. Юлашки Вот 12-мӗш, 13-мӗш, 14-мӗш ҫулсенче илнӗ кредитсене эпир хӑш-пӗрисене кредит давать туман, то есть субсидировать туман, мӗншӗн тесен сам конкурсный отбор ирттермен ял хуҫалӑх министерствинче, Раҫҫей Федераци ял хуҫалӑх министерствинче. Но паянхи куна йышӑну тухнӑ, пирӗн пата килет 80 миллион тенкӗ яхӑн вӑл направленипе, ҫавӑнпа та Кӑҫал ҫул пӗтиччен эпир ҫав укҫасене ял хуҫалӑх предприятийӗсене ҫитеретпӗр. Министрсен кабинечӗ ку закон проекчӗсене тимлӗ пӑхса тухрӗ. Халӗ Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен хӑйсен ҫине явап илмелле пулать. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Республика.